Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin öndercinin Mihail Vasilyeviç Kendigilänın evindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Mihail Vasilyeviç, hem dä çok saa olun. Sanêrım, taa bir programa büün yazacez sizin evinizdä. Çünkü var taa soruşlarım, angılarına siz taa cuvap etmediniz. Laf büünkü programamızda gidecek te bu kiyat için, angısını siz çıkardınız tipardan hem dä yazdınız. Bu «Гагаузская Республика. Борьба гагаузов за национальное самоопределение 1989-1995 годы. Воспоминания, документы». Pek zengin materiallar, kara, biyaz hem renkli portretlär var bu kiyatta. Nesoy örnekleri büünkü günnär var, nasıl gençlär alsınnar o insannardan, angıları Gagauz Respublikasının kurulmasında durdular? Bu sırada sizdän. Nu, bän açan düşündüm yazmaa bizim patriotlar için, kim çalıştı Gagauz Respublikayı kurmaa. Bän o kiyadı yazdım rus dilindä, neçin ki bana biraz taa kolay rus dilindä yazmaa. Hem ikinci, rus dilini biler hepsi. Hepsi insan. Ölä ki işitsinnär, annasınnar, görsünnär, akıllarına getirsinnär, rus dilindä bizdä 100% hepsi gagauzlar onu okuyaceydı, hem dä annayaceydı, ne orada yazılı. Bekim geldi vakıtı onu çevirmää gagauz dilinä. Nu, burada var biraz problema. Bücet taraftan yardımcı olmarsa, bunu pek zor yapmaa. Onu var kim çevirsin. Bizdä var ölä speţialistlär, uzmannar. Petru Çebotar, o kayıl da olduydu. Zerä 2009-cu yıldan te geçti, şundan sora 14 yıl. 14 yıl, nicä bu kiyat kolverildi. Bän baktım burada yazmaa taa çok te onnar için, kim benim yanımdaydı, kiminnän bän bir erdä ozaman çalıştık, hem gagauz halkı akıntısında, hem Временный komitettä, hem Верховный Sovettä çalıştık. Var çok te bu, kim burada diil taa pak bän, ama var çok insan, kim hep bu vakıt için söledi, topladık, yazdık, biz koyduk. Çok dokument burada var. Ölä ki ne vardı benim kuvedim, bän yaptım. Nu, bendä vardı niyet, yazayım sora ikinci kiyadı da, ne oldu 1995-ci yıldan sora. Zerä bän bitirdim iyün ayın, 95-ci yılın iyündä bu kiyat bendä, nicä ayırıldı başkan, ayırıldı Halk Topluşu, da ileri Gagauziya lääzımdı. Nicä Gagauziya ilerledi, nesoy, te bu bendä vardı. Ama bilmeerim, ne bana uymadı. Düşünmeersiniz mi çeketmää çalışmaa bu? Yok, şundan sora bana zor görmäktän, gözlärlän, saalık şundan diil o. Hem ikinci, Polina, bekim çoyu bilmeer, bana tezlää, oktyabrın 4-ündä 82 yaşta olacam. Ölä ki bu yaşlar. Mihail Vasilyeviç, nesoy örnekleri büünkü günnär var, nasıl gençlär alsınnar o insannardan, angıları Gagauz Respublikasının kurulmasında durdular? Çünkü nicä göreriz, o kadar patriotik duyguları yok bizim gençlerdä, nasıl 33 yıl geeriydi. Polina, bän birazcık diilim kayıl. senin laflarınnan. Neçin ki bitki yıllar gösterer, ani gençlerin arasında bizdä var hem çokça patriot. Hem onnar geeri kalmayaceklar te bizdän bu patriotizma tarafından. Ama bän ne gençlerä, bän var nasıl söleyim, açan bu insannar için pek az yapılêr. Sän gez Komratta, bul bir erdä, ani burada yaşadı bu yıldan bu yıladan tabliçka Mariya Vasilyevna Maruneviç. Neredä? Bu evdä yaşadı Bıyıklı Andrey Semönoviç. Bu evdä yaşadı Garçu, yaşadı Savastin, ötä, neredä görecän mi sän bir erdä? Geçirdik avgustun 19-unu. Ayıp bizä, komratlılara, ayıp primariyaya da. Bir erdä bir lozunga, bir transparant yoktu. 19 августа — День Гагаузской Республики. Hiçbir erdä. Oynadılar, atladılar meydanda Komrat gününü. Komrat ne, 230 yıl geeri mi kuruldu? Komrat kuruldu bir 500-600 yıl geeri. Ne, avgustun 19-unda mı o kuruldu? Neredän yok örnek? Yok örnek gençlerä, küülerdä dä. Yapsınnar, avgustun 19-unda toplasınnar 20-30 kişi, ne kadar kaldı. Yarısı geçindi şundan sora onnardan. Toplansınnar, annatsınnar gençlerä dä hepsini, her erdä, burada da radio, televidenie hep yapêr, koyêr te bu, annadêr bunnar için. Okullarda da yok bu. Ya okullarda olsun программа патриотическое воспитание детей. Te bütün yılına klaslarda kim ne мероприятие yapêr, kim muzeyä ekskursiya yapêr, kim davet eder, допустим, beni, kimi taa, orada kim taa yaşêêr, annatmaa gençlerä. Bitki bu bir 15 yıl beni bir dä şkola davet etmedi. Hiç. Мероприятиелär. Ne, bän mi lääzım gideyim onnarı? Ya direktor, müdür şkolanın, te bän isteerim buluşmaa bu 10-uncu, 11-inci, 10-uncu klaslar, taa büük, annatmaa ne var, hepsi. Yok bizdä bu. Neredän isteersin gençlär bilsinnär. Bän aklıma getirerim da hep kimär sıra söleerim, te Stepan bey taa yaşardı. Da второй şkolaya bizi начальный, küçük bu klaslara davet ettilär. Nasıl onnar annattık hepsimiz. Stepan bey kaldı zal içindä, bän çıktım koridora. Orada bir üç-dört kişi, ölä sekizinci, dokuzuncu klasta. 15-16 yaşında. Ölä. Sorêrım kızlara, bu второй школа. Bu Stepan Kruglu adına gimnaziya. Sorêrım onnara, deerim, siz bilersiniz mi, kim bu adam? Göstererim Stepan Mihayloviç. Bunnar bilmeeriz. Второй şkoladan Stepan Mihayloviç 200 metra yaşêêr. Prezidenti bilmärdi uçeniklär. Ne isteersin, gençlerdä patriotizm olsun mu? Te bundan çekiler patriotizm. Bu insannarı, bu adamnarı şindi dä biz dä taa onnarlan kullanmarsaydık, ani gençleri toplamaa, gençleri üüretmää, bän Gagauziyanın ilerlemesini pek zor görerim. Mihail Vasilyeviç, nicä sölediniz, Stepan Kruglu adına gimnaziyası büünkü günnär, söleyecäm, ani çalışêr pek üüsek uurda, götürer, söleyecez, gagauz dili hem literatura derslerini, çünkü onnarda açık bir muzey, neredä Çok-çok söleyecäm portret var Gagauz Respublikasının kurulmasında. Kim o katıldı oraya, orada siz dä varsınız, Stepan Mihayloviç dä. Elbetki, söleyecäm, ani o yıllar, 10 yıl geeri, beki uşaklar bilmäzdilär dä, ama şindi büünkü günnär bu uurda pek çalışêrlar üüredicilär, bu uurda pek çalışêr Vera Afanasyevna Arakelyan. Çünkü herzaman teklif eder bizi bu yortulara karşı, angıları baalı Gagauz Respublikasının datalarınnan. Teklif ederlär hep ölä Gagauz Respublikanın veterannarını. Bilerim, ani orada söz tuttu üürencilerin aralarında Keroviç dä, Födor Födoroviç, başkalarında vardır gördüüm. Umutlanacez, ani başka üürenmäk okulların müdürleri büün işiderlär, sesleerlär bizim programamızı, sanêrım, esaba alaceklar, naşey sölediniz, da ileri dooru. Allah verärsä dä nicä uzun ömür, ani katılasınız da annadasınız, nasıl halizdän kuruldu bizim Gagauz Respublikamız. Şindi söleseniz, ne en pek dalgalandırêr Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin öndercisini Mihail Vasilyeviç Kendigelyanı zamandaşta? Şindi kalktı üürenmäk, lafetmäk gagauz dilindä. Pek. Ölä koyduk onu üüsek uura. Hem bu dooru. Halk bilmärsä kendi dilini, bu diil halk. Halk bilmärseydi kendi tarihini, hem saymarsaydı te onnar, kim çalıştı, onun da ilerlemesi yok pek. Будущее, nicä denilär. Gelecää. Gelecää, da. Da bän sayêrım, ani bu problema, bak, UNESCO koydu, ani gagauz dili biter. 2010-cu yılda taa da. Biz lääzımdı kuşkulanmaa o zaman da, açan bu oldu. Neçin? Neandan? Bir taraftan bakêrız, var çalışmak. Kültür bakannıı bakêr, kollektivlär, ne kadar türkü gagauz dilindä, radioda da, televizionda da. Bu bir taraftan var. No bununnan dil ilerleyämeer. Dil ilerleer te o zaman, açan okullarda, şkolalarda, açan üürenmäk bu dili konulêr bir üüsek uurda. Bän bakêrım, neçin bizim gagauz dili ilerlämeer. Ya sän bak, yarı uşaklar bizdä gagauz dilini üürenmeerlär. Bizdä gagauz şkolalarda, hepsi küüdä lääzım herbir klaslarda gagauzskiy dili üürensin iki grupa uşak. Var klasta 30 uşak. 15-i bir uçitelnän, 15-i öbür uçitelnän. Podgrupa. İki lääzım. Bän bolgar dilinä hiçbir şey. Var Bolgaristan, Bolgariya, var bolgarlar, Tarakliya. Bolgar dili devlet uurunda kaybelmeyecek. Kim ne zaman düşünmüş bölä, bizim gagauz uşaklarını pay etmää, yarısı üürensin gagauz dilini, yarısı bolgar dilini. Bu, bilersin, ölä bir mina, nicä deerlär, замедленного действия. Vurdurêrız gagauzları, uçitelleri. Uşaklar belli bir şey. Bekim bolgar dili taa kolay, rusçaya da orada bir şey. Anası, bobası da gagauz dili. Var bizdä Kirstova, Başküü, bolgarlar, orada yarı klas bolgar, yarı gagauz. Ya yap bütün klası da iki bolgar grupa, hepsi. Neçin bütün Gagauziya yapmaa bölä? Bän te bunu annayamêêrım. Nicä gagauz dilini ilerledecän? Hem ikinci, gagauz programalar okullarda, şkolalarda. Bän bilmeerim, nicä bizim üüredicilär gagauz dilindä, nicä çalışêrlar. No gramatika, fonetika, sintaksis pek üüsek urunda. Pek zor. Termin terminin üstündä. Te neçin uşaklar kaçêrlar nicä ateş, şeytan günnüktän. Gagauz dilinä grupalara yazılêrlar, bolgar grupalara. Şindi lääzım bizdä Halk Topluşta var komissiya, eğitim komissiya, образование, Manastırlı. Onuştan bana geler, 12 yıl orada hep председатель bu komissiyada. Da büünkü günädän neçin yapmêêrlar ii üüredicilerdän bir komissiya, gagauz dilinä ani getirerlär, programayı ilinettirsinnär biraz. Taa çok olsun laftan, laflık üürenmää. Şindi gagauzlar, uşaklar üürenecek haveslän hepsini. Bu da bizdä var. Te programma pek zor uşaklara. Hem ikinci, hepsi klasları gagauz dilini iki grupaya, uçitellerä zarplatayı biraz taa bir 20% makar taa zeedetsinnär bu uçitellerä. Bunnara başka hazırlanmak lääzım. Yok o metodiçeskiy literatura, yok o kendisi, hepsini bunu. Te bunnarı lääzım şindi, dün taa lääzımdı bunu çeketmää, biz yapmaa. Te şindi eni ispolkom, Halk Topluşu bu problemayı sroçno bunu lääzım yapsınnar. Siz nicä üüredici, elbetki, görersiniz bu takım, bu söleyecez problemanın çözülmesini. Nicä annadım, pek islää, açan insan biler çok dil, ama kendi ana dilini lääzım maasuz bilsin. Neylän büünkü günnär Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin öndercisi Mihail Vasilyeviç Kendigilän yaşêêr? Ne kadar pensiya parasını kabledersiniz? Yakışarsa da, Mihail Vasilyeviç, buyurunuz. Polina, nu, te görersin, 1973-üncü yıldan bän yaşêêrım burada. Bendä yok kotedjlär ikinci katlı. Yok baseynlär, yok bişey. Biz nicä büüttük burada üç uşak, iki komnata, 27 metra kvadratnıyda. Büüttük hepsini. Nu, bän burada koydum taa bir 9 metra добавить ettim hep, kuhnayı taa. Ne kadar etişti param, o kadar. Artık bu yıl 50 yıl olêr. Nasıl siz burada yaşêêrsınız, Mihail Vasilyeviç? 73-tän 2023. Nu da, da. O, ilkyazın girdim. Mayda. Mayda ya iyündä, tölä. Pensiya, zarplata, hepsini ne bän buna yaşadım. Büünkü gündä yaşêêrım. Bendä eşim Ada Vasilevna, o учитель английского языка, onu biler bütün Komrat, universitettä dä çalıştı bir beş-altı yıl. Kolverdi iki grupa английского учителей, учителлär, ani işleerlär. O metodikayı da hazırladı, hepsini, onnara yoktu bişey. O kabledärdi pensiya 2300 ley. Yanvaradan te bu yılın 9 ay geeri taa. Ama o 5 yıl nicä işledi taa zeedä pensiyadan, yaptılar перерасчёт. Da şindi ona taa o kadar koydular. Şindi kableder 6000. Nu, biraz taa burada. O kableder. Bän kablettim bir yıl geeri, bir yıl geeriyädän kablettim pensiya bir 5000 liraya yakın. Ölä benim pensiyam. Ölä ikimiz 7000 pensiyaylan yaşadık, çalıştık. Bizä dä etişärdi. Uşaklara da yardım edärdik. Biz ölä, bän dä üürenikim. Halktan benim, bücettän, gagauzlardan bir dä ley almadım. Bu çok güzel. Yapmadım ne biznes, ne bişey. Vardı nicä yapayım. Bana gelärdilär, sölärdilär, yardım edeceklär. No, bän dä onnara lääzım yardım edeyim. Baalı ellerim olsun. Akıllı insansınız. No, bän 10 yıl çalıştım pensiyadan sora nasaatçı başkannarda, Formuzalda hem İrina Födorovnada. Ölä ki benim pensiyam büüdü. Şindi var nasıl söleyim, ani более или менее bän 10.000 bendä kalktı te bir yıl şundan sora, nicä bän kablederim bu pensiyayı. Söleseniz, büünkü günnär neylän zanaatlanêrsınız? İhtärlıktan buuşêrız. Ba orada acıyêr, ba burada acıyêr. Bän inanmêêrım, Mihail Vasilyeviç. No, bän taa çok sevinmeliktän. Sevinerim, ani bendä uşakları büüttük. Onnar işleerlär. İgor Halk Topluşta начальник юридического управления. Seröja benim Tiraspolda, o mayor MVD. Alöna medik, kızım, hep Tiraspolda işleer. Hepsini üürettiniz. Üürettik. Vnukalar, vnuçkalar gelerlär, biz sevineriz onnara. Ne kadar vnukanız var büünkü gündä? Beş vnuka hem beş pravnuk. Zenginsiniz. Zenginsiniz. Mihail Vasilyeviç, isteerim taa bir sıra söleyäsiniz, ne lääzım yapılsın ilk, ki bizim Gagauz Respublikamız ilerlesin bu sırada dilimizdä. Burada lääzım hepsi çalışsın. Analar, bobalar da. Lääzım onnar da çalışsın. Ani uşaklar lääzım bilsin gagauz dilini. Hem burada lääzım devlet tä biraz, bücet tä lääzım birazçık para koysun. Zerä bu parasız olmêêr. Buna lääzım taa laflıklar çok, терминологический terminnardan çok laflık lääzım olsun. Gazetlär, jurnallar, te bu lääzım olsun. Radio, televizion, bekim kim gagauz dilini getirer, hazırlêêr, bekim onnar birazçık taa orayı üedektän olsun biraz taa zeedä. То есть stimul olsun. Bizdä yaşamaya da. Sora dooru yapêrlar. İsteersin uşaan načalnik olsun, ministr. Lääzım bilsin gagauz dilini. Analar, bebelär, bölä, onnar herzaman biz kendi uşaklarımızı göreriz, ani o ministr, o bu. Görersin, ama ne lääzım o uşak lääzım? O lääzım bunu bilsin, bunu bilsin, bunu bölä üürensin. Patriot olsun. Te bu problemaları biz lääzım hiç unutmamaa. İkinci dä bän bakêrım, ani şindi bu dil programı bu gitsin. Küülerdä, kasabalarda lääzım yazılar çevirilsin gagauz dilinä. Yok bizdä bu Gagauziyada. Yok. Sokakları, bu geldi vakıt sokakları diiştirmää, şundan sora adlarını gagauzların. Çoktan bu bir komissiya lääzım olsun. Bakmaa, biz anılmış gagauzları taa 1000 yıldan taa bu yandan, kim ne anda biz bileriz. Onnarı çeketmää. Ya bak Moldova, moldavannar ne yaptılar. Kimin adına pak koymadılar. Orada Kişinövda mitropolitlerin dä, hepsinin. Bizdä gagauzlar ne kadar var. Ne kadar Kabeldä, ne kadar var generalda, Soltus, Anton Bıyıklı, Matrosovun подвиг. Neredä bizdä var Antona Bıyıklı sokak? Neredä onun pamätnii burada bizdä Gagauziyada? Sän nicä üüredecän patriotizm? Hepsini burada. Sora da bakêrım ki, dün bir paket süt bizim sana yazılı. Aradım bir laf gagauz dilindä. Hiç. Nasıl bä, neredän patriotizm olacek? Pak moldovan dilindä hem bir tarafında, hem öbür tarafında. Bu bir tarafında yap moldovan dilindä, öbür tarafında yap gagauz dilindä. Beenmeersin rus dilini, yap gagauz dilindä. Yaz, koy süt, diil lapti. Nu, te bunu bän annamêêrım. Diil pak bu, çok hepsini. Bunu lääzım işlesin halk topluşu da. Bizim bakannık komiteti dä. Te bu problemaları, rukovoditelleri çaarmaa, sıkmaa, vermää vakıt onnara. Diiştirsin hepsini, ştraf, bilmeerim ne. Yok bunnar. Biz ozaman olaydık bölä yımışak, yapmayıp, biz tutaceydık Gagauz Respublikasını mı? Mihail Vasilyeviç, artık 33 yıl nicä siiredersiniz hem dä seslersiniz Gagauziya radio televizionunun süreci yayınnarını, haberlerini. Sölesiniz, büünkü günnär nasıl çalışêr Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı? Nesoy nota siz koyêrsınız bizä? Polina, bän te bu radioyu taa siirek, te bendä var priyomnik. Radioyu taa siirek sesleerim. Taa çok televizionu. Bän görerim, ani orada var çalışmak, pek türlü-türlü programalar var. Ölä ki ileri dä bölä tutunuz. Taa çok küülerdä gezmää, ne var şkolalarda, okullarda, kırlarda, taa çok te bunu göstermää. Deerim, kimär sıra te bölä te nicä bän bir saat lafederim, kimär sıra zorladêr da siiredicileri. Ama açan onnar bakêr, insanı görer, ne meropriyatiyalar, gözäl, Gagauziya ilerleer, Gagauziya kaavileşer. Te bu soy peredaçalar taa orada lääzım. Taa çok, nicä deerlär, tombarlak masada türlü-türlü speţialistlär açan var, tema, pek interesli tema. Bizdä var ölä programalar, büünkü gündä siz görersiniz, ani savaşêrız studiya teklif etmää dört, beş, altı musaafirä da обсуждаем вместе, pek gözäl programa var, başka programalar da. Siz çünkü siiredersiniz bizi, siz bilersiniz. Çok saa olun, ani notaladınız bizim işimizi, ama çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna. Sizin büün var kolayınız danışasınız bütünnä gagauz halkına, mayalez genç olannara, angıları şindi çekederlär çalışmaa gagauz avtonomiyanın önderciliindä. Nu, saygılı, paalı gagauzlar. Bän çoktan sizä danışmadım. No geldi vakıt sölemää te ne. Çekettik biz kaabetmää te bu birlii hem annaşmayı. Ani bizdä bu herzaman vardı. Biz, gagauzlar, yaşadık türlü-türlü halkların arasında. Rusların da arasında, moldovannarın da, bolgarların da arasında, greklerin dä arasında. Neredä, bak, biz yaşamadık, her erdä biz annaşmaklan o halklarlan biz kurardık, nicä var nasıl sölmää, bir aylä. Şindi dä bän sanêrım, yok gagauz aylesi, ani olmasın genä te bölä karışık halklarlan, gelin bolgarka, güvä gagauz, ya moldovanka, ya ukrainka, ya. Bendä bir babum, benim bobamın anası moldovanka. Anamın tarafından anası benim mamamın bolgarka. Bir babum moldovanka, bir babum bolgarka. Dädular hepsi gagauz. Bän dä gagauzum. Bän dä gagauzum. Bendä dä, bizdä dä var. Çocuum ukrainkayı aldı. Kızım hep ukrainец, neçin çektilär onnar. İgor nemkaylan yaşêêr. Ölä ki biz gagauzlar bölä halkız. Te bunu biz lääzım tutmaa. Bununnan da biz kaaviydik. Gagauz Respublikasını ozaman tuttular hem yamandılar bizim yanımıza hepsi halklar. Moldovannar da. Moldovannar da, bolgarlar da, ruslar da, ukrainnar da. Hepsi biz bir erdeydik. Neçin söleyim? Biz, bän dä herzaman deyärdim, bu er belli bir şey gagauz eri. Türklerin eri. Diil земля, где живут гагаузы. Diil. Gagauz eri — это земля гагаузов. Всё. Burada noktayı koyêrız. Ama Allahtan vermä hepsinä. Kim burada yaşêêr, onnarın da eri bu. Rusların da, moldovannarın da, bolgarların da, çıfıtların da, kimin? Hepsi milletlerin. Allah bölä yaptı. Te neçin biz gagauzlar annaşêrız. Hem ileri te bu birlii biz tutmaa bän isteerim. Hem annaşmak halkların arasında olsun. Zerä öndercilär gelerlär, giderlär. Ama halk kalêr. Hem dä unutmamaa dilimizi, dinimizi, kulturamızı hem dä adetlerimizi. Hepsi. Saa ol. Saa olun siz dä, Mihail Vasilyeviç, ani buldunuz vakıt da büün oturduk da yazdık iki programa. Sanêrım, ani meraklı olacek herbir siirediciyä, kim siiredecek bizim Gagauziya gün-gündän programasını. Allah baaşlasın sizä uzun ömür, saalık hem dä ii başarılar sizin yaşamanızda. Saa ol, Polina. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büün bizim Gagauziya gün-gündän programamızı yazdı Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin öndercisinin Mihail Vasilyeviç Kendigelänın evindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.